kedamji apor nang lelo. Lapen ke Christmas tak tebok hetlo. Pokit kali setarong kedam ning hangpik. Amu wang vejir po kepu. Rong wang serak non pokit kali oseta. Jirpo adung heti do pulote. Ne pantang tanang ne. Nerong ke wang ji pancesik bom lo. Jirpo tumke besen pen ing ni pamenon. Nang metang pokit moni